Sana da oğullarına da yaraşır bir hatun bulma vaktin çoktan gelmiştir. Sakın bu sözlerimi yabana atmayasın. Benim için kendini de obana da tehlikeye attın. O soysuzları olanlardan sonra sana da obana da musallat olacaktır. Sofrandaki misafirin şerefi benim şerefimdir. Onun için değil kendimi, cümle cihanı ateşe atarım İlbilge Hatun. Töremiz böyle emreder. Osman, Allah kabul etsin baba. amin ol. Baba Konya'da ne olacağı belli değildir. Moğollar tekin değildir. Müsaade edesin ben de seninle geleyim. Oğul, güçlüsün, mertsin, yiğitsin bilirim lakin münasip olan senin obada kalmandır. Yiğitliğini obamızı beklerken gösteresin. Moğollar bize kim bileyeceklerdir Osman. Tek başına hava gitmeyesin. Av yerleri tekin olmayabilir. Osman, buyruğumdur. Buyruk senindir o vakit beyim. Babamın başında beklerim ben de. Baba. Gündüz ağabeyim toya da gelmedi. Onun için üzülürüm. Gündüz hatasının ne olduğunu bilir. Evvela cezasını çekmeli. Baba. Sen bize karşı hep affedici oldun. Yine affetsen olmaz mı? Bak oğul, bey kısmı her şeyden evvel Allah'ın hudutlarını ve töreyi gözetir. Bizim kendi nefsimize yapılan kusurları affetme hakkımız vardır. Lakin Allah'ın hudutlarını aşarsan onu affetme hakkımız yoktur. Bunu bey olunca sen de anlayacaksın. Allah'ın hoş görmediği bir şeyi biz hoş göremeyiz oğul. Abin
Evvela yaptıklarının cezasını çekmeli ki nedamet getirip af dilesin. İyileşeceksin kardeşim. Abi, dayan, intikamımı al ondan. Öz kanından kardeşim. Eğer ben de ağabeyin olacaksam, sana bunu yapanların dünyalarını başına yıkacağım. Rezil herifler! Komutanını koruyamayan döker mi olur? İki kişi Kayı Obası'nın yakınlarında pusulanıp gözcülük etsinler. Ertuğrul obadan çıkar çıkmaz ne tarafa gittiğini bana haber edin. Gebertin bunları! Allah yar ve yardımcın olsun oğlum. Amin ana. Allah'a emanet. Eyvallah. Uğurlu olsun oğlum. Eyvallah oğlum. Yolun açık olsun baba. Eyvallah oğlum. Yolun açık olsun. Allah'a emanet olasın beyim. Eyvallah artık bey. Yolunuz açık olsun beyim. Eyvallah. Baba. Yola düşmeden evvel elini öpmek ve rızanı almak isterim. Allah'ın rızasını almayan bizim rızamızı hiç alamaz oğlum. Biz hazırız beyim. Nakli araba çıkışına size gelir. Eyvallah tamam.
Sen mal olmak için obaya girip çıkabiliyorsun. O yüzden bu görev de senin. Nasıl yapmamı istersin sen? Şimdi beni iyi dinle. Keçiler birdenbire sütten kesildi savcı. Daha önce hiç başımıza gelmemişti. Keçilerin hastalık emareleri nedir Artuk Bey? Bak savcı. Gözleri kan çanağıdır. Ağzı da akar. Yem yemeği de birden kestiler. Bu çerartma hastalığıdır Artuk Bey. Hep aynı yerde otlanırlar. Muhtemel ki de gittikleri otlaklardan kaptılar. O vakit tez müdahale edelim ha. Telef olmasınlar. Hadi bakalım. Hadi. Hoş geldin kızım. Hoş geldin baba. Bana Ertuğrul'dan Söğüt'ten haberler getirdin. Getirdim. Hem de fazlasıyla. Demek Söğüt pazarı sandığımızdan daha büyükmüş. Ya Ertuğrul nasıl biri? O cesur bir adam baba. Babası da, civar beylerde, Rumlar da ona sadakatle bağlı. Söğütlü Rumlar kendi imparatorlarının değil, onun topraklarında yaşamayı, onun tebaası olmayı seçmişler. Bunu yaparken de kılıcının gücüyle değil, adaleti gözetmiş. Hoş. Konya'ya gidiyor olması işlerimizi kolaylaştıracak. Döndüğünde bambaşka bir Söğüt bulacak. He.
Kardeşimin elini kesmişsin. Senin yüzünden öldü. Hadi şimdi göster bakalım yiğitliği. Kardeşinin elini kestim, akıllanmadınız. Şimdi senin akılsız başını keseyim de yiğitlik nasıl olurmuş görün. Kardeşimin intikamını yerde koymayacağım. Önce senin, sonra bütün obandakilerin kellesini alacağım. Saldırın nökerlerim. Haydi Allahu Ekber. Ya Allah!
Hoş gelmişsiniz Yemin Hanım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz ya. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin kızım. Bu defa babamla beraber geldik Hayri Hatun. Hoş gelmişsiniz. Misafirlerimizin başımızın üstüne yeri vardır. Hele buyurasınız. Buraya misafir olarak değil, devletin emriyle vergi toplamaya geldim. Adım Umur Bey'dir. Umuroğulları obasının beyiyim. Kardeş beyimizde ok yok ki. Kim vurdu onu? Kardeş bir şey diyorsun hele. O da öldüyse beyimiz nerededir? Bu oklar kimindir kardeş? Umuroğulları mı? İlbilge kızım. Ama sen Çobanoğullarından mı demiştin? Hala anlamadın mı nene? Babası olacak bu Umur Bey. Kızını obamıza hakkımızda malumat toplaması için yollamış. Bu oklar nedir kardeş? Bu oklar kimindir bilmem lakin. Beyimizi bulmadan dönmeyeceğiz, anlaşıldı mı? Hadi Alper! Haydi, haydi, haydi!
Şimdi otağınızda oturun. Sayım yapar, ödeyeceğiniz vergiyi tespit ederiz. Hadi, içeri geçin. Bey otağına beye saygısı olan girebilir. Riya ile gelenler değil. Vergi meselesine de gelince, bu Ertuğrul Bey'imizin vazifesidir. Onun refakati olmadan böyle bir işe girişemezsiniz. Beyimiz de bu vazifeyi bir hakkın senelerdir yerine getirir. Diyeceğimiz budur. İndi gidebilirsiniz. Bizden malumat bekleyin. Ertuğrul Bey'imiz döndüğünde gereğini yapar. Siz de o vakit vazifenizi yapıp Konya'ya dönersiniz. Babamla buraya yerleşmeye, buraları yurt tutmaya geldik. Kimsiniz? Yol nereyedir? Kızılelma'yadır. Seni bu kez aramıza misafir olarak değil, içimizden biri olarak aldık Ertuğrul Bey. Daire 9. post senindir. Hayvat, bilesin ki gayrı burası bizim de yurdumuz olacaktır. Merak etmeyesiniz Umur Bey. Obanızla konacağınız yurdu da size Ertuğrul Bey gösterir. Ama yine onu beklemek mecburiyetindesiniz. Ertuğrul Bey, biz buraya devletin vazifesiyle geldik deriz be hatun. Anlamaz mısın? Yunus! Abi. Haddini bil ihtiyar. Yoksa bu obadan riyakar kızınla birlikte cesedin çıkar. Abi. İyi iş çıkardınız. Ertuğrul'un oğlu Gündüz'ü de bu işe bulaştırmayı başardınız. Oğlunun yaptıkları Ertuğrul'un itibarını yerle bir etti. Asıl onun şimdi başlıyor. Gündüz kolu kanadı kırık halde babasına öyle büyük zararlar verecek ki. Siz de yaptığınız hizmetlerin bedelini biraz ağır ödediniz. Sizin için canımız feda komutan Dragos. Güzel. Nikea ve Konstantiniyye'de artık ticaretin bittiğini, Ertuğrul'un tüccarlara nasıl zulmettiğini herkese anlatın.